Kardom don mari, pini nanglitum aphan isi labangso channel along pen isi kemesen pule pupe ta tomo soi thang mate tomo soi jir nanglitum aphan thanji aphansi neli chesik iklo. Lasi labangso tomo along chokchok chedo-an sitame nanglitum le puthot nang saidun thunon. Lasi monit hijan ilitum keching hingsa seroi, lapen kechipu seroi, bang aphan kepadondun lutji aphan ilitum keklem mute ilitum cherap cheridun ra aphrang ketoidun thek, ilitum apirthe, ilitum area, ilitum ahavar kepathe-ang kecherap si keme ma, labangso alam le ilitum chethanpon thulonang. Isi hako ahut irong ingnampi angbong dolo labangso arong. Labangso arong along kopiloma current ta ave, ajat ta ave, ingtingthir si kedolang. Labangso kangtingthir along halaso adim amonit atum kecharli aphan, kachongdat aphan pura thoi nangsunlo, town ajo vanglo. Labangso town ajo kevang amonit abang aning mathasi inut amonit abang alangli solar lamp namponloklo. Alangli solar lamp namponlok pen alangli hem chiponlo. Labangso hem chipon pen labangso hem along ajolo pulo tangte labangso a-lamp thor-ang po, alanglitum hem asap akathe-ang do do. Labangso akathe-ang do do along alanglitum hem isi abang aning aronglo. Alangtum aning arong chipilo. Komatne abangke aning arongdun dolo. Komatne abang aning arong sitame aning arlo pen abangke kelangdun selet. Netum hem kangtingthir le, latum hem kethe-ang chonghoipo. Angton ingting rapetji. Bang ton ingting rapet long nangji pu kamatha atum do. Lasi lason amonit atum abang arlo arlo pen matha mathasi kosonsi labangso lamp kephalangno dakji aphansi abidi kiridunloklo, bang aphan ta kehoidunloklo, lason atum dolo. Lason apor ahut hithi rui rui ni aphi labangso lamp alanglitum asai me pen phalangno pidam daklo. Anke halatum ahem sitame labangso lamp heno dak pen ajok alanglitum hem sitame ingting thuthirlo. Lapen alanglitum sitame aning oilo je lake keheno dakji ahormu kalilang, komatne si nangphalangno pidun daklo pu jasi mathalo. Lasi lason thakthaksi ilitum monit atum sitame je chehingsa seroi rera kacherap kachetodun ason timi parji. Alangliphan sitame lamp vanlo. Alangli lamp vandet pen alangli puthot kematha thu ke solar sitame kevanji aphan alangli dolo. Lapen solar kevanji aphan aning matha pen alangli solar le vanlo bangte alanglitum hem isi idon ke arum tin sitame the-ang lapo. Lasonsi mathalo. Lapen kadokave atum mathadun nangji je solar ta kalilo, current sitame ba solar sitame bahari son namtan ra rong isi pathe-ang plupji aphan, lason pathe-ang plupji aphan a-power a-solar son ne namang, anle ilitum rong isi along pathe-ang inang pule chematha tamelo. Sitame lason ta klemkledetlo, phalangno pidun ronglo. Lason ne matha atum do nangji apotlo. Lasi ilitum havar punon, ajat punon, kopi kosonsi akeme ahormu kevan ma, alanglitum aphan, alanglitum aphan cherap chetodunsi alangliphan ingthurdun nanglang. Lapen rong isi pen kosonsi akemeji ma, havar isi pen kosonsi akemeji ma, halaso ahormu abang ilitum mathasi chesiksi cherap cheto pen ri nangjilang. Sitame inut bak jongsi kopine vanlo pulo tangte halaso ahormu aphan kepavirdunji aphan kemathadun atum henlo keheno. Lasi ilitum lason kemathadun rong chokchelo. Lasi kemesen rong isi kepathe-angji, kepachingthurji aphan keklem along abang hingsa dunde ra laso amonit aphan ta aphrangsi toidun nangpo, lapen anut kaprek aphan sitame aphrang ketoidunji aphan bor-idun nangpo, pathekdun nangpo. Lapen rong isi pen kosonsi kemesenji ma halabang mathadun pakasi ilitum selamdun nangpo, mathadun nangpo, klemdun nangpo, damdun nangpo. Lasi neli ahin pen pini a-channel along pen la-ansi nanglitum aphan chokche lele do-an sitame la-ansi ningje dun ik cholo. Lapen neli channel subscribe ke atum an subscribe ik hur tha. Nanglitum aphan chordom pensi choningri iklo. Lapen kecheng pen kejut an lang ik thui thui tha. Achen, video tin ta an lote nanglitum aphan ta video ta selam longverpo, lapen neli video ta paklang longverpo, lapen neli keklem kedamji abang ta neli ning arongpo. Lasi lapu-ansi nanglitum aphan kardom chepajirlo, kardom.